Asefru-agi qqareɣ-as Ẓḍec d tweṭṭuft. C'est une fable de La Fontaine, La cigale et la fourmi, je l'ai traduite en kabyle. Nniɣ-as Ẓḍec deg unebdu ihenna, lmakla-is d ccna, si tfejrit ar tameddit. Afellaḥ seg-s yeɛya, yesxerb-as tikerza, tayugurt tufa iman-is. Taweṭṭuft xerbent-as tirga, yessaki-tt-id si tnafa, teggul-d ar ttaṛ-is. Tekker d abrid ar lexla, tekker d abrid ar lexla, ad d-tejmeɛ kra i tufa, tettḥebbir i warraw-is. Anebdu-is di berra, tettheggi i ccetwa, tettacar ikufan-is, yewwet-d usemmiḍ s lqewwa, medden ɣelqen tiwwura, mkul wa yelha d yiman-is. Ẓḍec yeqqim di berra, yettnadi f lmakla, yemmekti taǧaret-is. A taɛzizt, a taɛzizt, efk-iyi ad ččeɣ. S anebdu ad m-d-ɣermeɣ, ad tɣilem yenɣa-yi ugris. Taweṭṭuft terwa taḍsa. Taweṭṭuft terwa taḍsa, tenna-yas rẓay syenna. Mkul wa yegguni lxir-is, kečč tennumeḍ ccna. Yak kečč tennumeḍ ccna, ruḥ ad tceḍḥeḍ tura. A win ihudden axxam-is, a win ihudden axxam-is.